Ya, salama' sitammu mali' lako kita sola nasang. Sipato'ki' ma'kurre sumanga' bela narondongpiki' Puang Matua, mintamamo te allo Senin, tanggala' 30 bulan ma'pellimanna taun 2022. La dibasa sia la dirangi tu kadanna Puang Matua situru' Renungan Harian Toraya, dipanata' dio mai Jemaat Betlehem Tarakan. Dolo la dibasa tu sangan kadanna Puang Matua, maikomi tatukku ta massambayang. O Ambe'ki dao suruga, tu Puang tontong kidingra tuka' lan mintu' allo katuoangki. Ma'kurre sumanga'kan te malambi' totemo, belanna bangkaomokan mirondong lan kapekalaoanki, o Puang Matua. Dolo la kikarang tu ma'rupa-rupa pengkarangan sia passanangki, la kirangi sia la kibasa tu kadammi, la mendadi kinallo lan allo iate sia sulo marorrongan lan mintu' pengkarangangki. Tunduimokan, o Puang Matua, belanna sakka' sadiomokanni la urrangi tu kadammi. Iamote pangando kipakendek mati' olomi, untete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Pa'basanta allo iate, lan mai Penggauranna Rasulu' pasala' 26 aya' 12 sae lako 23. Nakua tu pangulu kada Paulus dio olona kombonganna Festus sola Agripa. Aya' 12. Nasusito, iatongku male lako Damsyik situru' tu pa'palalona sia pa'parentana pangulu tominaa, pakalan tonna ma'tangngamo allo, Puang, kukitami dio lalan iatu arrang dao mai langi', ondong ia parrangna anna allo, pandala-dala untikuina' sola tu mintu' to kusulan lumingka. Iatongki songka nasangmo rokko padang, kurangimi tu gamara umpa'kadaina' ma'basa Ibrani, nakua, "E Saulus, Saulus, ma'apari mupakario-riora'? Masussako la unteba' pebamba ma'duri bassi." Kukuami, "Mindarokomi, Puang?" Nakuami tu Puang iato, "Akumo Yesu tu mupakario-rio. Apa malimbangunko muke'de', belanna iari patunna te, angku pa'pekitanan kaleku lako kalemu. La kupamanassako mendadi rasulu' sia sa'bi, na la diona tu kamangkangku mukita, na la diona tu la kuninna umpa'pekitanan kaleku lako kalemu undinna. Sia la kupeleiko dio mai te bangsa iate, sia dio mai to kapere' tu kunii ussuako lao. Ammu pamillikki tu matanna anna memboko dio mai malillinna lako maserona, sia dio mai parentana deata bulituk lako Puang Matua. Anna kabu'tui kadipa'dean kasalan sia mana' sisola tu mintu' to dipamaindan tete dio kapatonganan lako kaleku." Iamo patunna to, Datu Agripa, anna tae' kupasalai penaa unturu'i tu kukitanna lao dao mai suruga. Sangadinna kupa'peissanan dolo, na la lako to dio Damsyik, na la dio Yerusalem, sia dio mintu' tana Yehuda, susi duka lako to kapere', kumua, anna mengkatoba' sia sule lako Puang Matua, anna umpogau' penggauran sitinaya katobaran. Belanna iamira tu mintu'nato, anna lakkai'na to Yahudi lan banua kabusungan, la morai umpateina'. Apa belanna ungkabu'tuimo pa'tunduan dio mai Puang Matua sae lako te allo iate, angku ke'de' siapa ungkatottongi dio tingayona mintu' tau, na la to bitti', na la to kapua, sia tae' kupokadai tu apa senga'. Sangadinna kupokadannapi tu mai nabi sia Musa tu la dadi undinna. Iamotu Kristus sipatu umperasai kamaparrisan sia iamo bunga'na malimbangun dio mai to' to mate, la umpa'peissanan misa' arrang lako te bangsa sia lako duka to kapere'. Rampo indemo to pa'basanta, kurre sumanga' Puang. Amin. Iate pa'basanta diben misa' tema dikua, ditambai mendadi sa'bi. Ditambai mendadi sa'bi. Siulu' sola nasang, biasa lan katuoan iatu tau ditambai sia disua male umpokadai tu katonganan iatu tau to melo gau'na sia to malolo lalanna. Na iake denni tau kadake gau' sia den napogau' kakadakean, male umpokadai katonganan, ma'din den tau tang umporai sia nanoka untarimai. Belanna nakua lan penaanna kumua, na iara tu la umpokadangki', na ia kalena mangka ma'gau' sala. Apa susi duka iato tu napapayan Puang Matua lako rasulu' Paulus. Lan kamadosanna belanna marassan umpakario-rio to ma'patongan lako Kristus, natambai Puang. Naurungan umpatongan Puang Yesu, anna ma'din membalik lako Puang. Lan kamadosanna nanii Puang untambai sia ussuai male mendadi sa'binna. Tae' napalan ara'i Puang tu kasalan napogau' tu mangka umpakario-rio Puang sia to unturu'i. Apa nangkamasei Puang naurunganni lan kalingkanna lako Damsyik. Napopembalikmi Puang mendadi to nasua male umpokadai tu kareba kaparannuan. Belanna mangkamo natambai sia nasua Puang male mendadi sa'bi lako mintu' tau. Malemi tu Paulus randuk lako to Damsyik, Yerusalem, Yehuda, sia mintu' to kapere'. Matoto'mi tu Paulus la male untale ambun tu kareba kaparannuan, belanna narondong sia napassakke Puang Matua. Moiraka anna lakkai sia la napatei to Yahudi. Apa belanna pa'kamaseanna Puang, ma'din bisapa male umpokadai tu katonganan mendadi sa'binna Puang. Siulu' sola nasang, susi duka lako kita sola nasang, kitamo te tu to madosa, apa nakamaseiki' Puang. Natambaiki' sule lako kalena umpogau'i tu katonganan sia mendadi sa'bi lako padanta tolino, diona kamasokanan sia kamamaseanna Puang. Anna Puang Matua tu la untuntun sia umpamatoto'ki' mendadi sa'bi na umpokadai tu katonganan diona sanga madatunna. Amin. Siulu' sola nasang, melo ke tapama'tanni penaanta, ta massambayang. Kurre-kurre sumanga' o Puang Matua, kipakendek mati' olo mala'bi'mi, belanna kikanassaimo kumua kamumo tu Puang tu mangka untambai Paulus, susi dukamo tu mangka untambaikan ullendokankan dio mai gau' salaki sia kasalangki. La mendadi sa'bimmi la umpotale ambunni te kada katonganan lan lili'na lino iate. Kurre sumanga' Puang Matua, rondongmokan belanna benmokan kamatotoran, kima'din batta' susi Paulus lan pengkarangangki allo iate, la umba-umba la kinai sia apa-apa tu la kikarang sia umba-umba la susi a'gan katuoangki. Belanna mati' manda kalemi kinii mentingayo o Puang, ma'pana'ta' kumua mirondongkan lan mintu' a'gan katuoangki. Iamote passambayang kipakendek mati' olo mala'bi'mi, umpatete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo randannamo inde to tu renungan harian Toraya lan allo iate, allo Senin. Salama' lako kita sola nasang, den upa' anta tontong masakke mairi', ta sitammu sule lan allo-allo la ditingayo. Kurre sumanga'.